Cov phooj ywg, hnub no peb tuaj rau pem lawv lub xav Tas Kuv Tis na, ces tsaus huab tshaj plaws li. Tam sim no lub sij hawm no yog lub 3 hlis ntuj. Hnub no yog hnub 20 hauv lawv siab pes tsawg kuv tsis paub tsis nco thiab na. Ces tuaj txog pem no mas tsaus huab nti lawm kwv tij phooj ywg na, nej saib. No pas tas kuv nov qab thaij kuv los nram ub los, nram ub los mas twb tsis pom txoj kev mus kiag li na. Nej saib, kuv thaij me swb pem kuv tom qab no seb, tsaus huab nti no na, tsis pom lub hnub kiag li. Thaum kuv los tom ub los mas kuj pom lub hnub thiab, tab sis kuv los txog hov no yog lub xav Npas Zas na, ces nws tsis pom lub ntuj kiag li, nws tsaus nti no xwb, tsaus puv huab no, no thiab kawg nkaus li. Ok, ces tam no kuv yuav ua lub koob thaij tom ntej na, ces kuv caij tsheb thiab kuv yuav thaij rau peb sawv daws saib na. Ok. Nej sawv daws saib na. Kuv suav tes tuav xwb los muaj tshee tshee los nej zam lub txim thiab na. Nws kuj tsis zoo saib rua lawv pais thiab, vim kuv tsis muaj tus gimbal na. No dua nrad mas tsaus huab nti xwb os, twb tsis pom lub qhov ha ntawm tej no seb. Tej roob no yog ib hnub yuav tuaj tshav ntuj kub kub li mas nws kuj pom tej roob thiab tej hav tej zoo nkauj kawg na, tab sis mas tuaj txog lub sij hawm no ces nws kuj tseem yog lub sij hawm uas 3 hlis thiab, tab sis nws tseem no li no kawg nkaus thiab nej saib. Kuv taug kev yuav ib thaum kua xwb, twb tsis yuav laij dab tsi. Saib, tus me nyuam kawm ntawv los, lub tsheb qhuav dhau ntawd ib tug me nyuam kwv qhuav kawm ntawv los thiab na. Nej sawv daws saib puas zoo nkauj thiab. Teb chaws no mas nyob mas ntxim nyob kawg thiab na. Lub sij hawm no twb yog lub 3 hlis ntxab lawm tab sis nws kuj tseem yog lub sij hawm uas no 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 thiab. Kuv xuas tes tuav xwb los koob thaij tsis zoo los nej txhob thuam kuv thiab. Txhob thuam tias kuv tsis paub tuav los yog cas, ib txhais tes lawv tsheb no thiab xwb. Ces nej thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na. Tsaus huab nti tiag tiag lawm. Tsis paub tias kuv hais lus no nej puas hnov. Qhov no dua nrad no kuj tseem pom pom txoj kev thiab os. Puas tas kuv los tod los kuv nov qab thaij txoj kev os, kuv los tod los na, tsaus nti os, txoj kev kuv twb tsis pom kev mus lawm. Kuv maj mam nkag maj mam nkag los txog qhov no ces kuj hais tias pom kev zog thiab thiaj li mam mus tau na. Tag kis no wb tuaj lub sij hawm uas 7 moo thiab 8 moo ntawd wb tuaj los kuj zoo li no thiab. Tam sim no wb twb yog lub 3 moo thiab ces tom qab los kuj 3 moo ntau na, ces nws kuj li no, nws kuj tsaus li no thiab. Saib, ib qho mas teb chaws no mas nyob rau ntuj kub mas zoo nyob thiab na, tab sis yog tso hais txog peb lub ntuj no ces teb chaws no ho tsis zoo nyob thiab. Nws no ces muaj no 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 dhau thiab. Tam sim no kuv yuav los tawm nrog roj no ntiav kev na, nej saib na. Leej twg ho mus dhau txoj kev no ntau los leej twg ho paub na. Nej saib. Qhov no no ces mus rau sab Xiv Mees na, nyob rau Has Zas os, nyob rau Huj Yaj na, ces sab no mus rau Pum Huav teb chaws thiab Xi Mas Kais. Ces kuv txov roj no ntsis toj. Ib thaj tsam no peb cov kwv tij Hmoob nws kuj nyob tau vam meej kawg nkaus thiab na. Tej no txhuav qhov yim qhov yim xwb lawv tseem nyob, nyob li zoo li tej ntuj qub qab thaum nrov na. Saib, tshav tej yim ntawd ces nws kuj nyob tsis tau zoo thiab, tab sis yog hais muab piv los txog mas kuj vam meej kawg nkaus lawm thiab. Nej saib, twb hmo huab los nws haj tseem muaj cua thiab. Tsis yog tias kuv caij tsheb thiaj muaj cua na, txawm tias kuv ntseg tsheb los nws kuj muaj cua ib yam thiab na. Nej saib, lub tsheb pem tuaj mas pom me me li no na, nej saib. Nws los tib tib kuv ces thiaj li pom txoj kev thiaj li pom lub tsheb xwb na. Lub no mas twb tsis pom kiag thiab na. Ho ib tsuas kev no ces yog ib tsuas uas lawv sib thaij duab rau txoj kev no ntau na, no na. Ces kuv yuav thaij tig rov qab nej saib. No muaj ib cov me nyuam aib me nyuam mos mos tseem sib hlub thiab. Lawv sib nyob thaij duab nyob ntawm tus choj no na, lawv nyob ntawm tus choj no ces lawv thaij duab puag tim na. Nej cov tuaj dua los nej kuj paub lawm, cov tsis tau tuaj dua los kuv qhia nej, lwm zaus nej thiaj li paub tuaj thaij duab tej txoj kev no na. Zoo nkauj kawg thiab los txoj kev no mus tau cov Xi Maj Hà Giang Phu Yaj tej na. Kuv hais ces ntshai nej tias kuv lam dag xwb, hmo huab me me xwb no na, nej saib tej, kuv los txog tav no diam ntawm no na, nws hmo huab ni li no, nws tsis pom txoj kev puas tsawg lawm na. Nej saib, nej saib, cov liab tab tom thaij duab na, lawv ntseg pob tsheb tej no lawv thaij duab si na. Nej saib, kuv hais nej tias yog kuv dag xwb, txog ntawm no na, no tiag tiag lawm. Ok, tsis yog kuv ntawm no na, nej saib. Tsaus huab nti no, hnub no kuv mus ib leeg xwb na, kuv tsis mus ob tug, kuv mus ib leeg xwb. Tsaus huab nti lawm. Kuv hais ces ntshai tej zaum nej tias kuv dag no na, tsaus huab tiag tiag na, nej saib. Lub sij hawm no yog lub 3 hli ntuj na, tab sis nws tsis pom tshav ntuj kub kiag li, nws ho tshav pom huab li no. Nej saib. Nej saib muaj pob tsheb li. Nej saib puas tsaus huab lawm. Tsaus huab mas tsaus kawg nkaus li. Ces kuv pom li no xwb, kuv ces kuv rov thaij tom ntej nej saib.